miŋ too kumandi, i ye a foloo Alhaaji la. Ɲiŋ kamma ko a bota naŋ Makka. Kaatu niŋ moo bota naŋ Makka, i maŋ a kumandi Alhaaji la, a ka kamfaa. Bari a ka moo doolu kumandi, ka i too fo ko kaari n na kijuwo a maŋ diyaa. Muŋ ne ye a tinna a buka n kili Alhaaji la? I maŋ ɲaŋ na wo kilindi saba. Baadiŋolu, ŋa a je Seeku Keebu Caam, a la kutubu labaŋ miŋ keta July karoo la tili 22 ti, arijuma tambilaa, maanaam Seeku Keebu Caam kumata kuwo miŋ na, wo le be dendiŋ miŋ keta hijoo fannaa ti, n si a fo minnu ka taa Makka puru ka hiji jee, aniŋ fannaa miŋ dendiŋ wo la. Seeku Keebu Caam ye a yitandi ka a je ko miŋ keta fayi yitandoo fannaa ti, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ diinoo maŋ taa. Seeku Keebu Caam ye dandaroo ke faŋ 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 faŋ, minnu ye a loŋ ko i ka kamfaa, niŋ i bota naŋ Makka, moolu maŋ i kumandi Alhaaji la, aniŋ fannaa miŋ dendiŋ wo la. Seeku Keebu Caam ye a yitandi ko moo maŋ ɲaŋ ka wo feeling siifaa soto, niŋ i maŋ i kumandi Alhaaji la, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ diinoo maŋ taa, aniŋ fannaa jamaa be dendiŋ wo la, m baadiŋ. Seeku Keebu Caam ye a yitandi ka a je ko miŋ keta niŋ moolu bota naŋ Makka, miŋ keta hijoo fannaa ti, niŋ i naata bendindiroo miŋ ka ke, aniŋ doolu bi jee, i ka moto seeriliŋ luwaasi, aniŋ fannaa jamaa. Bari i ka wo ke miŋ kaŋ wo lemu fayi yitandoo, i buka a ke Ala kuwo kaŋ, aniŋ fannaa miŋ dendiŋ wo la. Wo kamma la, Seeku Keebu Caam ye a yitandi ka a je ko, niŋ i ye koroosiroo ke, juubeeroo ke, moo doolu bi jee faŋ, i la hijoo tiɲaata le, janniŋ faŋ i bi taa Makka puru ka hiji jee, bayiri i ka kuwolu minnu ke nuŋ, aniŋ fannaa miŋ dendiŋ wo la. Wo kamma la, Seeku Keebu Caam ye fannaa jamaa fanaŋ maa, miŋ be dendiŋ, n si a fo Imam Malik, a ko ɲiŋ tembeŋ, niŋ a be baluuriŋ, a niŋ moo jamaa te kuwolu samba noo la, walla a niŋ moo jamaa te kuwolu ke noo la, bayiri jamaa ka diinoo samba ɲaamiŋ ɲiŋ tembeŋ, i niŋ siloo buka taa, aniŋ fannaa jamaa miŋ dendiŋ wo la. Wo kamma la, Seeku Keebu Caam ye kumandiroo ke Senegal, Gambia bankoo kaŋ, Casamance, aniŋ fannaa miŋ dendiŋ wo la. Wo kamma la, komi ŋa a yitandi ali la ɲaamiŋ, Seeku Keebu Caam kumata miŋ na wo lemu hijoo fannaa ti, bayiri m bee ye a je ɲiŋ waatoo. Niŋ Imam Malik be baluuriŋ bii, Gambia niŋ Senegal teema, Casamance, a niŋ moo jamaa te a ke noo. Anduŋ ntolu ka a fo ko ntolu mu Malik kundankoolu le ti. Bari niŋ Malik be baluuriŋ, a niŋ ntolu te a ke noo. A niŋ alifaa jamaa be kuyaa, a niŋ keebaa jamaa be kuyaa. Ɲiŋ kamma ko ate ye soobeyaa le loŋ, diinoo mu soobeyaa le. I lamoyi Malik la. Keela bi jee, ate mu wadanaa le ti. A wadanoo le Malik la jamaa. Bari kewo ɲiŋ, Imam Malik ye a koroosi ko waati wo waati, a loota ka wadanoo, janniŋ a be wadanoo dati la, fo a si a kaŋo dadaa. Imam ye a koroosi wo le. Luŋ doo a loota, janniŋ a be wadaŋ na, a kaŋo dadaa. Imam Malik ko, ali a dahandi, ali a koɲondi wadanoo. A ko ɲiŋ, m maŋ a je feŋ na niŋ a maŋ ke bidaa moo ti. Allahu akbar. Ali ye je. Imam ye a je ko a daa te wadanoo. Wadanoo mu Ala batoo le ti, moo maŋ ɲaŋ na feŋ lafa a la jee. A je n kaŋ ne hujjajoolu be ɲaamiŋ. Hujjajoo. A be bidaa dundi kaŋ. Ali hujjajoo, i ye a loŋ ko Ala le maata, ali taata Makka, ali naata, ali be feŋ kafu kaŋ Ala la diinoo to, miŋ daa ti jee. Alitolu moolu, i ye a loŋ ko alitolu le ka hujjajoolu beŋ nuŋ, ali a kaaɲaŋ. Ali kana danna tambi. Ali kana danna tambi. Anduŋ ali kana ɲiŋ ke danna tamboo. Bii, hujjajoolu ka beŋ nuŋ ɲaa niŋ a maŋ ke diina ti. Wallahi, ali ye feŋ kafu Ala la diinoo, a daa ti jee. Feŋ foloo ŋa miŋ kafu jee, wo le mu ka hujjajoo niŋ a naata, wo le mu hijilaa niŋ a naata, ka too ɲiŋ dii a la miŋ keta alhaaji. Wo faŋo mu domandiŋo le ti. Bari n si a fo ɲiŋ kamma ko ali si a loŋ ko ɲiŋ maŋ ke Ala subhanahu wa ta'ala la sariya ti. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a hijita, ali nene maŋ a moyi, Alhaju Rasulullah. Ali nene maŋ a moyi, Alhaju Rasulullah. Ali nene maŋ a moyi, Alhaju Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, anduŋ a hiji. Wallahi a hiji. Abubakar wo ɲaama, ali nene maŋ a moyi, Alhaju Abubakar Siddiq, ali nene maŋ a moyi, Umar wo ɲaama, Usman wo ɲaama, Ali wo ɲaama, sahaaboolu bee, moo taŋolu, i ye a loŋ ko Kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye i sewondi alijana duŋo la, moo ti jee miŋ maŋ hiji. Anduŋ kiliŋ ti jee, i ka miŋ too kumandi, i ye a foloo Alhaji la. Ɲiŋ kamma ko a bota naŋ Makka. Kaatu niŋ moo bota naŋ Makka, i maŋ a kumandi Alhaji la, a ka kamfaa. Bari a ka moo doolu kumandi, ka i toolu fo ko kaari n na hijoo a maŋ diyaa. Muŋ ne ye a tinna a buka n kili Alhaji la? I maŋ ɲaŋ na wo kili saba. Alhaji kotoo mu muŋ ne ti? Wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a wulita a ye Makka kerekere ka taa hijoo. Wo le mu Alhaji kotoo ti. Waatoo miŋ na i be baa wo kaŋ, ite mu Alhaji le ti. Baawo i be Makka saatee kono, anduŋ i be hiji baaroo le kaŋ. Woto ite mu hijilaa le, wo le mu a kotoo ti. Bari niŋ i ye hijoo karendi, i munta i yaa, bari janniŋ i ka muru baŋ, ite barata alhaajiyaa kaŋ. I too be muru la Ibrahim, i too mu Ibrahim ne, i too be muru la Ismail, i too mu Ismail ne, i too be muru la Aisha, niŋ a tara Aisha, wo le mu i too ti. Ali si a loŋ ko ɲiŋ ne mu Ala la diinoo. Ntolu si a futandi ɲiŋ kamma ko ali si ali hakkiloo tu jee, ali kana ali la baaroo tiɲaa. Doo ye a fo ɲaa la, a la kumakaŋo ye n ɲaa bo, a ko hijilaa jamaa, janniŋ i ka bula pileenoo kono i ka i la hijoo tiɲaa. A ka lafaa wara. A ka lafaa wara. Janniŋ ite ka taa, i la hijoo tiɲaa. Ite maŋ futa foloo, i la hijoo bee buka. Because muŋ ne ye a tinna miŋ ye ite wulindi ka taa, a maŋ ke Ala kamma, subhanahu wa ta'ala. Anduŋ Ala duŋ, niŋ i ye i la baaroo wuli feŋ koteŋ kamma, muŋ maŋ ke ate ti, ate ka a fo n faata. A nene te feŋ muta le ti. Alamaa Ala ye n niŋ ali deemaa. Hijilaalu, ali buuɲaa, bari ali a kaaɲaŋ. Ali ka miŋ dundi jee, wallahi, a ko ite ko feŋ ti jee miŋ keta Ala kuwo ti, a bee mu duniyaa kuwo le. Banku doolu bi jee, i ye a loŋ ko wolu, ka i la hijilaa bendu doroŋ, i ka moto seeriŋo le ɲini, moto kuuriŋo te taa jee. Anduŋ wo le be taama la, be taama la, be taama la, fo a ye futa ndoliyaa. Ka taa i la hijilaa bendu doroŋ, a be jere la ka taa moto luyaasi, miŋ ye a loŋ ko moto seeriŋo le. Danku kila hijilaa bula jee, Ala kamma baŋ, hani duniyaa kamma ali jee. Baadiŋ, m be le wo fannaa moyi ɲoo la, miŋ keta Seeku Kebu Caam la kutuboo ti, a ye fannaa miŋ tandi hijoo fannaa la, wo kamma la ala baraka baake ŋa wo le soto le bii, kayiroo kanoo fo Gambia bankoo kaŋ, aniŋ duniyaa bee. Wo le keta Seeku Kebu Caam la kutuboo ti, a ye miŋ ke arajuma tambilaa, July karoo la tili 22, a kumata kuu jamaa le la, miŋ be dendiŋ hijoo fannaa la, aniŋ fayitandoo wo karoo la.